Rasa inguh atiné. Ngudiang ci mara pesu ngorang inguh? Di jaman gonjang-ganjing ené suba. To ané ngaba keneh ci inguh. Buka baos panglingsiré Kali Yuga. Nak mula saja cara pepetek. Kali ngaran kala, kala makaluhan kén di guminé. To né ngarang-ngarang rebat. Oh. Uyut sing maren, keributan sing maren. Keplas-keplis uyuté dini ditu. Di Aceh kondén pragat, di Ambon, di Irian Jaya. Kemudian né jos-jos sanget. Ada bin masalah narkoba. Apa narkoba? Narkotik, barang haram. Kala gedé hasilné to. Ci dong orang kéto? Ada ya? Yé, nak petugas ba aktif nyanan jok nasi ya. Kéto koné. Pokok sekolah-sekolah petugas emang ceramah, rahasia terus. Pang sing teged ka murid kena pengaruh narkoba, apa bin mahasiswa Warmadewa, Unud dan lain sebagainya to. To perlu masih letek to pang sing makejang ajak kena pengaruh kéto sing to. Oh. To sing to. Oh. Cang lah gagasan jani. Gagasan ciné? Perlu ditingkatkan kesenian dan kebudayaan yang bersumber dari agama. To mula saja cara raos ci, sing ja mara uling pidan mula perlu dilestarikan. Itulah satu-satunya upaya untuk menangkal segala macam kericuhan. Nah, to buné alih. Nah, yén bedik ngelah keneh ané sing luung yén suba limpah kema laku ke seni, ke seni budaya, ilang. Sekaa truna berulang tahun, adang perlombaan, makidung, makakawin, mawirama. Isiné madan sarwa gita. Oh, panca gita to. Panca gita. Biasané kakawin wiramané Bali Kawi. To sing raosang ci mula foto metu ané mula madan Bali Kawi, ada né ngawiramang, ada ané ada penegas. Cang lén ngelah gagasan. Itungan ciné? Bali English. Wih. Wirama Bali English gaé cang. Mabat. Cang lah kegiatan untuk menangkal pengaruh narkobané. Nah, saja cara raos cainé, sebab ada di kamusé Indonesia English, English Indonesia, Oh. Japan English, English Japan. Benar. Jani dayan ciné Bali English. Wirama Bali English. Sing kén lekad bana. Ngudiang sing, ba konsép cang ba mateng. Uling dija jemak ci? Uling maketekan bahasa Inggris dari 1, 2, 3 sampai ke 10. Ané dasa to? Oh, ada penegas Bali. Woi. Cang ngwiramang. Nah, ci ngwiramang, cang negesang. Sing kén lekad bana nah. Ngudiang sing lekad? Kadén ci makabé. Nah. One. Wantah adi pinaka pangantungan jiwatman beliné. Two. Tutugang sanyen tresnan adiné. Ajak beli matapa tiwas jumah nyen lo. Dua gil. Three. Sriat-sriut marasa tengek beliné yén sing ketemu ngajak adi. Bingung artiné to? Oh, gonjang-ganjing tengeké. Four. Four. Pongah saja beli, nresnain anaké buka luh, diastu beli suba ten, gobané jelék buka léklék. Ba marasa artiné kéné. Suba marasa cang kén bocok, sekolah kenehé morong tanah, sarat san mawayang gadang Kresna teken ya. Nyén ada gedéan kén keneh. Keneh. Five. Five. Hah? Paitungané jalan tunggalang besikan lo, da nitya nyén semayané, cara sengak sepité, puun-puun pang buka dadua, da nyén wapara, puun asibak, tileh asibak pocol. Oh, dini artiné nyihnang ci bersatu. Apa itungné pang nunggal? Six. Kebet-kebet rasa siksik. Yé. Suba lo. Cara busul ngajang nanah kebut-kebut bén pidan kadén lakar ngencah mesuang nanah ané kentel-kentel cerés. Kal nyisiang nanah. Bener. Kebet-kebet siksik ané suba. Wah. Seven. Seven, seven. Sepan-sepan ka ngamah, beli sepan-sepan pang sida ketemu ajak luh. It. It. Ling pidan sing ketemu, tepuk di jalan, ait, né poyo. Makesiab artiné, Ki? Ah, makesiab cang. Ait, né poyo. Né poyo. Nain. Nain, nain. Hai, Bang. Kéto artiné. Nain, nain. Éncolan. Tén. Jalan ngantén. Kodag ban makelo, kebat-kebat kéné. Oh, yén bang ké nanang né. Kemudian sing. Ci ba tawah jelema sing ngamah nyanyad, Ci. Ada léléng orang ngamah nyanyad. Jelema apa ngamah nyanyad? Panak né nglek-lek, panak jaga ditu. Untang-anting ngalih gaé kéto ya. Ci ngamah nyanyad, né basang ci cara bodag kéto. Nyanyad ké lek-lek ci. Nak naik pangkat né sorosang sang gedé. Eh, pang sing liu bena kangin makauh nyatua. Hah? Pocol. Jalan tangkil kéngkén pakibeh di puri pang tawang. Saja. Ngiring Ida Déwa Agung Putra pang sing ulian cai, ulian icang nyun. Saja. Dadabang. Dadabang tangkil. Sembah ning wang ri Hyang Sinuhun. Pinaka amurdaning jagat. Sayuwakti Déwa Agung. Risabamedal Palungguh Cokor Déwa yén inargamayang titiang tulia Ida Sang Hyang Baskara Dipati, pepalemat Déwa Agung. Paman Bedog. Inggih, titiang. Api dué Paman Gingsir? Inggih, titiang. Nah, pangidih gelah. Da basanget Paman ngajum kukudan gelah. Mapan jelé kelawan melah nyén orahang gelah masih Paman. Mirib Paman sing inget. Ada nak lingsir maosang. Tan ana wong swastu nulus kadi kéto adi ngraosang. Sangkaning susrusa subaktin titiang atuang tangkil rijeng Palungguh Cokor Déwa, sampun raris sadu ajeng titiang. Menawi wénten lanturang wacana dué, inggih durusang. Wala, di pelangané jani gelah marasa gargita. Yén mawinan, mapan suba pastika aksi gelah buat panangkilan Paman makarua, né nyihnayang subaktin Pamané sing surut-surut marep tekén linggih gelah, pamekas puriné dini di Silangsari. Inggih titiang wantah parekan tetantaran Palungguh Cokor Déwa ring dija titiang malih ngaturang ayah, Déwa Agung. Paman Lingsir. Tan kénak aturu kadi rasa gelah. Napi sané mahawinan? Ngenahang paunukan gelah di puri dini di Silangjana. Menawi wénten sané kobet pikayunan Cokor Déwa. Apa mawinan gelah ngraos buka kéto? Mapan gelah marasa tekén padéwékan. Gelah masemeton ajak dadua, ngajak I Beli Angkarapati. Loro-loroning atunggal. Paman kadén suba nawang. Nggih. Ané ngranang gelah sebet, cén. Nyén jani patut ané ngentinin linggih I Aji. Yén gelah ding ngenahang, ané antes Ida ya beli. Santukan duuran yusan Ida. Wala, yén manut pamutus paos ajin gelah, Ida tan nglugrain I Beli ngamel jagat kayawanan. Tan cumpu ring pakayunan anak lingsir. Mapan I Beli nak buduh-buduhan. To né ngranayang, né pun ngranang gelah keselek. Agung, sampunang mawacana asapunika. Kadi wacana dué yén kapireng pét antuk Ida Raka mangda ten salit arsa Ida. Tiang né bakat lantang. Mapan gelah nu cenik adané, sing nawang lepas beneh. Nah, pamekas mapan ada putusan I Aji. Mapan di puri ada lakar paseban agung. Rahina mangkin. Pang sing ulian gelah, ulian Paman kasep penagih. Iring lah nagih biasa. Ayo, ya, sapunika, durus-durus, Bagong. cara ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momo. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Dini, Bu. Kliab iragané berpikir bener. Peteng lemah ané gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah ja ngelah biar satak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasih masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, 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 nir. Plug ke tongké banjaré kali nemu lé. Iraga didian kos itu. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ngidang andong. Ija ja anaké ramé ke mula ke nyongkok, minum, minum. Tapi waspada, jangan kelebihan. Yén maan ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini aja kéweh berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon ke Pétruk, "Engké ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas." Pétruk lemu sing ngerti to. Yén maman kalian pulas, ya amah cicingé. Iraga sing amah, cicingé ngamah, nah. Di butlahné mara nyesel to pelih to. Harus waspada kén dedaaran, kén ajeng-ajengan. Aduh. Oh, engkén. Ija tenang ja dini. Harus pang tenang kan ni. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk sajan. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam, manus ajam. Pang cara cang. Bener yén nge-WC ajam, apa amah koral apa amah? Ya kan aturané jalan. Bener aturan. Yén soal aturan tuh cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaé dia di puri nak. Awak memarekan jadwal. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai si pangenah pang menonjol ci baé Pétruk meranteng mangkéto. Cang sing kéto nak orang wanteng nak sing. Yén bor arisang ida dané ngajeng cang ngajeng. Engkén ben. Ida dané gotong royong. Lain cang do. Ida dané gotong royong, melaib. Bangka ci ben pidan mesné. Hah? Apa cang bangka, bu sing tepukin cang apa? Nah, kok kéngkén ja kenané ngomongan cang di bocangé bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, cang. Ini sentanan ci kéngkén. Hah? Tuh nak pelih hidup sentanan cang. Oke, tuh. Ingetang san munyin ciné tuh nah. Yén pelih hidup, pang sing sengsara sentanan ciné. Ngudiang yo, ada gaé jumah ora asa pegaé. Berpikir secara manusia. Saya kéto, anu. Ah, kéto lah. Kéto lah. Eh, kéto lah. Artiné cang, anu. Lagi pangaran tuh. Nek kéné cang nih, cang, anu, cang pasing duka, nu. Nih apa nih? Wah. Bangsat ini. Mun kékénang do warungé sing ngadep, ngadep ya, sing kam ngaliya lu. Apa nih? Hah? Ija. Amun jani dari lemo Belog Ajum, jeg tuyuh ngawai. Raga harus berpikir Belog Ajum, dia nak bajang-bajang, baru Belog Ajum. Pang kadéna anteng. Dia nak mani-mani, bah, kutang Belog Ajum. Ni ngaba nasi kéngkén maksudné ni. Ni bocor bedak kesemerin nasi ngaba jani. Amah kan ngene sih bedak. Pang sing peliang kin kira lamun ada nasi sing amah nih. Kanden meneh. Lu nyawab kan? Lar. Semengan suba maan nasi. Nyén cing maan nasi? Pétruk. I Pétruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai. Cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Laut, lautang. Nyalip di tiang dulu. Nai. Dek itu nih. Nai. Stop, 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 stop. Kalau mau ya, niki pencuci mulut tuh timun. Jangan lar, jangan lar. Nah, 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 nah. Nasi jangan tuh. Bang taén, Gustin nongos sing dolar makan. Nah, lo belum jangan dewa. Wah, wah. Bé apa to, Lar? Ujang. Bé apa to? Bawi to. Wih. Jangan, Lar. Cek. Betul rumah jangan. Gelap ngongkon. Nat lar, lar. Pang bestak dasang sia. Ampunan duka. Nai sing. Parekan nunas. Puniki to, yén titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, lar. Lah, tambah itu. Panaké pang payu masih di rumah. Ah, suba suud to. Ampun. Seken, bepetak basang ciné. Panaké pang payu masih. Nah, jani kéné, yén suba ci suud, mo cang tondén sop nasi, mo ci majalan, beliang cang nasi. Mana rumah ci? Nah, cai gén ngamah. Saté kambing lebih dulu. Nah, né apa dadi? Pang da seduk san basangé. Nasi mohol angkén to. Udah. 50. Si 50 tali. Nih, oh, sewa ojek lain. Nah. Ulamné ulam napi to? Yé. Wewenangan gelah apa? Kalian bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah. Saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang to. Nah. Ajangan, ajangin. Dagingin aja. Wéh. Wah, boya nasi, ci. Wéh, Pak, sing pelih né takona sing dadi. Lah, dia ngamah nasi di balen dia. Ajangan. Urusan saté. Nah. Lengkap itu. Nah, isinin sambal. Daging uyah. Isi. Amit dulu. Udah ya beli nasi. Sajan dari beli nasi. Alai Pétruk bangai dolar ngamah. Iba sing ngamah apa lemo-lemo. To anaké Agung. To mara nak Agung. Demen dini ngayah. Pelih sing duka. Demen adi nak Agung duka, dén begitu melaibin. Inguh to. Nasib saja. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong bo. Nasin naké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jén lakar dukaina. Wéh, mah, amah, mu, amah. Béh, nasib raga, béh. Wéh. Sang adiang né, apa, Cok? Kali ya, deh. Yéh, nah, yéh, nah, hitung, nah. Waduh, dong, jani balas dendam, Mas, ya. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani, amah lalah prajanian. Wis. Baik, beceleng. Very nice. Is urutan. Ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekak né. Medak makan enak. Dolar, dolar, ngamah sing kénkén, bang, ngamah. Atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung bedek né. Makanan né sing bergizi mau berarakan ya. Héi! Cicing dia! Bangsat dia! Héi, ngomong lah, cicing. Dadi sop cina saja. Nyaman nih. Hah? Nyaman. Dolar tuh. Dolar. Kena cilian. Kadung wanén sih. Yén mula ci wani lan, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadén ané. Tunan dolar ngamah nasi né banget. Né kéngkén sing mapirian kéto, né sing cepok dah dadi. Nah, aku sing kéto, aku. Biar dikéngkén, aku kelawan, aku sing peduli. Nah. Mapirian di dolar paling demo paling males tuh, ngamah nasi banget. Iraga répot. Tidian mak gaé. Ini mana nasi? Bisa, Ji. Kadung wanén. Oi, oi. Oi, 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 oi. Kan doang. Tua-tua miyagan. Nah, sing jangan manut. Léklék Pétruk manasi. Sing jangan aturan. Aja mati nasi lagi. Aja. Biar kada nggak mau siapang ya, dungin. Bungut sia siapang. Susun nih, Jen. Susun nih. Susuk api? Susuk PC. Dan susuk apa cek kejang buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali mi nasi. Senu dika malih. Banyak dan numas malih. Cicing, cia. Cicing aman sih nak mati. Menetunan cicing aman asin itu. Lu bang ya polos ya. Ngencang milih kéngkén. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kata. Cang tetep bertahan mara. Kaplak mekiut kata ngutah tuh urutané musuh. Kéngkén mau masak itu carané. Eh, duh amah, duh amah. Eh, nyang lah tuh, tuh, tuh. Mun ratu ngamah kan ya? Ah. Aduh. Oh, aduh gitu memunyi nih. Kan raga pelih. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Gitu, nak ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Ngelek-ngelek ati. Masak, aku ngamah. Aduh, rayu nang aduh. Gitu nak carane pang manis ta, Bang? Raris ngayu nang. Berarti nolak besingnya jalan. Kijang nah. Ama, ama. Nah, gitu kan demen atine. Idongan mesti nenang-nenang. Atine cang basang layah mau tenang tuh. Biasa menurut gitu. Bé. Cai betikin ngamah bé. Awak bo mengandung kolesterol cai. Amah. Ngono ki niki urutan ki jalan. Ayo jawane lho. Ayo melang makan. Gengkeng kata nenek. Untung lah. Untung ah. Cang nak polos ini, Cang. Awangi, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa ngranang? Ini cucu ini. Yang ini abu, abu jadi nih. Saluk nih, amah nih. Yén bani gedeg amah cang dina pejunang. Hei! Oleh gaé nih. Pasti, pasti. Wasiatnya ikhlas lah sana. Eh, Lardo. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yén ajak mapeta lén-lén, gén. Hah? Dadi apa, Cang? Adi Cang takonin adi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Kéngkén tu ada dadi parekan. Ingetang dong. Ngelah bener pengulu dika, ngelah mara ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné joreng kenanang si. Oh, cuma. Ramang si mula ngereng kéné. Tuh, den kena. Makin ya ada nasi do léklék kok, ya ada batu léklék. Nah. Nah, tuh, jadi sampun ati patut nih, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah tuh, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah tuh, kadén gelang ngamah tuh. Eh, bangsat ci. Oh, tuh bangsat, koné do kéngkén kadén non. Siap. Nah, ampunang duka tuh. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih ngampat. Coba pragat mara ke perantanan nah. Oh, pang gitu, nak ngerti ci. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Meniki dolar sana. Ci sing den megaé. Eh, ya, makalukan di perantanan, Bu, iya, udah perantanan. Jani kéné. Sing paling cang ci. Kalau malih rabin cang, kijam lali tuh, nak lengan-lengan. Oh, kénten? Rabiné. Oh. Ngomong istri dah. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Oh, eh. Sing rabiné. Ija ya parekané pas mara dini dingeh makalukan. Ija lakoné dolar ajak i Pétruk nih. Lar! Truk! Ya adong ajak Dwagung nih. Mara dingehan nengah Dwagung istriné nengah medal jamek ilang céléngé dodonan ah. Ija nengah céléngé teng nglumbih telekotok ané. Lar! Ya. Uling tuni bodorin gelur-gelur dén. Kenapa itu? Lar. Jangan tuh. Lar. Jangan tuh.